Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikhoa thusim na ngaikhom diu chu ahile, thilhate engbolpa Janghem thusim, thilha thusim ngainom um tah ahin, lunglut tah a bul a kona chaina chan gei na ngai din masapen in kitem uve. Hiche thusim hi sopi L Seikholen Khongsai hin sut ahi. Tun thusim chu ngai pan taute. Masang lai kum 1932 kum chun Saichang kiti khopi lentah khat hi ana um e. Hiche khopi hi tu geijin aum nalaiyin, tulai Kangpokpi District sunga um ahin, Ukhrul District toh kigamgi china um ahi. Saichang gamsung kigamgitpi gam ho chu Monglham te, Bongbal Kholen te, Mamong te le Natjang te ahiuve. Agam hi gam lentah ahin, gammang lentah le molsang tahtah umna gam ahi jeh in, ju le va atamin sa le nga jong anengin ahi. Vadung lentah khat jong aumin, hichu Vapi dung akiti e. Mol le lhang gimnei tahtah gahet thei ho chu Phaileng mol, Simteng mol, Haosapu mol, Songkang mol, Khoikaikun mol, Alulei mol, Thinglen mol kiti aume. Kol jong gimnei tahtah ana ume. Hichu Tungjamnu kol, Aibu kol, Simteng mol, Kolpi, Haosapu mol, Kolsang, Songkang mol, kol kiti ho ahi. Siphung, bolphung gimnei tahtah ho chu Bollen, Sidungsao, Changsansi, Lutungsi, Tuimangjangsi, chule adangdang tampi aume. Chule masang lai chu juneh lai, doibom hou lai ana hi jeh in, gamsung le khosung jong ana gimnei dehset in ahi. Hiche Saichang khopi jong chu pu chon pa chon, phatecha hinmang jing khopi khat ahi jeh in, doi le kao kithoi kisem, hoitah a nit jing khopi khat jong ahi je. Hiche kho a chun Janghem kiti khat ana chengin ahi. Ama chu amihina a milip tah chu ahi. Hinlah thilhaten phatseh a a-engbol jing mi khat ahi. A-engbolna ho chomcha ana veu hite. Agollhan laiyin nikhat Sidungsao a ai laijin ache tan ahi. Nilhang kai masanga in lhun ding agel jeh in, matah in ahung kile kit tai. Hinlang khopi kiti vakom khat aumin, hiche khopi noilang chu gammang lentah umna mun ahi. Hilai mun ahin phah chun akimaimo tai. Lung iti agel a, amit amai akimaimai vangin, alunggel aum thei dehpoi. Ajeh chu ama chu apui le a umdan ahitai. Hetman louvin ahet khah lou gollhang hon akilhonpi un akai le tauve. Ache khah louna khopi khat a agalhung tauve. Amun chu hilai mun ahi ti chu ahethouvin, hinlah hilai mun a khopi nomtah a um chu adatmo lheh tan ahi. Khopi kelkot phung jet le vei a chun salu tampi akikhai jin ahi. Salu chu ijat mong ham, sim ding agot le akilhonpi gollhang hon akailut paipai un asim man tapoi. Hichun khopi chu alut tauvin, chapang ho aloi loi a kichepna jat chom chom a kichem ho chu amun, khopi chu a-eo lah lah jeng uve. Kangchoing sep loi, numei chapang aloi loi a kang kikap loi, kabaddi kichem loi, Japan line kichem loi, chule kangtalai kitol loi adim jeng uve. Nomtah in thilhate chun hinkho amangun, akina jong umlou. Chamdel in hinkho amangun, Janghem in thilha ahi lam jong helou khop in, khosung mite kilungset dan aven, kidang asa lheh jenge. Hichun haosate insunga apuilut un, haosapu chanu melhoi dan kidang asa lheh jengin ahi. Mitphe louvin aven ahile, haosapu chun, "Vo mihem, nangho lah a hitobang namu kha lou ham?" tin ahin donge. Ama jong ajahcha valin, seiding helouvin amai asimin athip beh tai. Chomkhat jouvin, dokhang a bu ahin dopeh un, ahsa tum len tahtah ahin doppeh tauve. Aman jong neh ding neh lou ding asaikah a lung agel laitah in haosapu chun, Mihem, ipi dia lung nachuti gelgel jeng ham? Ngailut tah a antui tah nakivah ahin, neh ding lungthoi hih beh in, tin aman jong an chu ane tai. Tui asah jeh in ane vaset in ahi. Aneh mo cheng satum ho chu buchun khum a ahin gutpeh un, ahin kipohsah kit uve. Lunga agel ho jeng jong ahet thei u chu alungkhamna pen ahi. Hichun khosunga avahle kit un ahile, loi le bong jong tampipi akivah u chu amu kit tan ahi. Vohcha ahcha ho jong akivah uve. Sunchang noiya khothen dan le nisa jong avah lheh vangin adap asat imacha aumpon, avah changsel jengin anop dandan ahin dalha nompon ahi. Hinlah Janghem chu mihem hina lunggel chu akihong navah thei mongmong pon, mihem lah a um ahilou chu akihet kei kit ahi. Hichun khosunga mi hung ding ahi ti ahet jeh un, haosapun gollhang mi thum chu thu apen, in chan gathahdoh tauvin tin khopam langa ahin puidoh kit tauve. Thilhaten jong kivaihomna anei dan u ahi. Hitia amanthah kah chu jan pung 12 ana val tan, in langa a inkote le khosung miten aholhol jeng un, hinlah amudoh deh pouve. Luikhuh lang hol loi, chahmol lang hol loi, hop ni hop thum in akihom khen in ahol tauve. In a chun anu le tehse phabep bou adalhauvin, hiche laitah chun in a um hon leitol khobanga thil kheh gin ajauvin ahi. Janghem jong a inlhonpi gollhang hon atuh nau a inlhau chu khambang khat a ahung khelhan, ahung kijet hile, a in mai laitah hitan adatmo lheh jenge. Insunga um anu le tehse ho jong polama ahung doh un, ahung veuvin ahile, mimangpa chu toh akimuto un ahi. Hichun mihola che ho chu khosung upa le gollhang ho chu alekou kit tauve. Hinlah Janghem chu apao thei tapon, thu adoh vangun thu asei thei tapoi. Aman jong akhut in akamsung chu akoh jotjot in avetpeh u le akamsung jouse sanhen hun chu amu tauve. Iti ham tia adoh u le apaipeh chun chu akoh jotjot kit tai. Paipeh sung chu avet u le thingna, na thuh a kichun amu uvin ahondoh u le lungmul len tahtah tampi ana um e. Kidang asauvin khonunga adoh u le thilhaten ahsa ahi tia einehsah u le kaneh pet in kadu lheh in, hinlah mihem eiho din lungmul ana hi khatai tin aseiyin, chule thil amu jouse jong khosung mipite ho chu aseipeh in, mi jousen kidang asa cheh uve. Nikhat aji nei jouvin thangkam a ache kit tai. Aman jong sunlang peh matah in kikile tante tin agel e. Hinlah nilhah lang pung 3 ana lhing dan ahitan, nilhangkai jin ahung kile kit tai. Thinglen mol ahin phah chun nisa alhum kigo tai. Hilai mun a chun akimaimo kit tai. Thilhaten suhpui toupui atho kit dan u ahitai. Thinglen molte chun amaho gamsunga thil umdan avet nom jeh un khopi sung khat a apui lele uvin ahi. Khopi sung lut ding kon kelkot phunga chun mihem luchang jet le veiya kikhai chu amun, akicha lheh jeng tan ahi. Mi khat mihem havet behseh hih in aphapoi tin aseipeh e. Ama jong hiche khopi sunga chu ache nom pon, alunggel in, ipi khoh tah a kahung doh a, hoilang langa hi eikipui leleu ham, tia agel le hijong chu thilhaten ana hedoh kit un, thipbeh in um thim in, ima nalo deh pouvinge atipeh tauve. Khopi sunga chun mi akap amau adimset in, kap le amau ho ogin chu masanga ana jah khahsa ogin tobangin ajan ahi. Koi ham tia vet ding agot jongle amusah nom kit pouve. Konkhat chu khosung lamlen panga khum len tahtah kiphut a, khaopi hul len tahtah a kihena akivoh vohna a Kaikujing jong amun, hinlah anung lang bou amu ahi jeh in koi ahi ahedoh thei deh poi. Kahkom le akisen ojeng jung ogin jong aja jin. Nalungkhel a sumoi selpi ahung lou le, nahing hoi ponge tia kisei jong aja jin, kahkom le naselpi, naloipi a nakithoi lou le, nalha ponge tia seiloi ogin jong aja jin ahi. Aman jong ipi suhkhel anei a, hitia abol jeng u ahidem tin alungkhampi lheh jenge. Mi kana ogin chu ajah kha aum sausauve tia agel laitah in, thilhate lah a lamkai hidia kilom khat chun, hichepa chu gangtah in gathah doh uvin, thuguh tampi ahet hitale akilom e, atiuvin ahi. Gollhang mi ni hin ahung thahdoh lhon e. Hichu a-engbol lhon in, khengthing le avum langa atousah lhon in, amitphel alhap lhahpeh lhon le, Janghem chu Jairepok phaichama meivah tampi amudoh in avet le, Tungjamnu kol kenga um ahi akihetdoh tan ahi. Hichun ahin domlha kit lhon tan, ahin khehsah lhon le, khopam chakhat ana hi kit tai. Khosung mihon ahol hol jeng un hinlah amu jou pouve. Jan pung 2 don in ol ol in ahung vahlut tan ahi. Ajinu jong akimuto lhon chun akap jah jeng tan ahi. Hichu tehse hon amapa chu uicha thi athekhom un, ahtui da anehsah un, athoi un, asem un, tukal vahdoh talou din aseipeh tauve. Hiche nikho a kipat chun ama jong achangseh in avahdoh tapon, ajinun akilhonpi jengin, chule asakhao a meikhet tuhkai, gotkai akipoh jingin ahi. Hiche pet chun ama jong thilhate toh, hiche kal chu ama jong thilhate toh akivop, akihedoh kha tapoi. Uicha thisan le ahtui da hi thilhaten akidah pen le athet pen tah u ahi tin tehse hon ana tahsan uve. Thusim ngainom umtah jong chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Tun thilha thusim ngainom umtah adang khat hin seibe kit inge. Tua hin sei diu hi sopi Haokholen hin sut ahin, hin seipai inge kati. Jingkah khat hi ka imut nop laitah in ka inlhangpan eihung thoukhangin, ipi thu hitam kati le, an neh jou le jougil vadung langa nga gaman hite eitin achedoh kit tai. Vaiche phat ahung hitan, kei jong kakigon, ka inlhangpa Pasem jong ahung kigodoh tai. Nga matna ding gu kapo lhonin, jougil vadung chu kakhoh u toh mol ni khela kigamlha ahi. Sunkim langa hin choltah in kaga lhung lhon tan, amun munin len kado lhonin, anah langa konin gu kasung lhonin, ol olin kajui suh lhon tai. Gel sangin nga atam pon, thaset aum lheh jenge. Nga kahol hol lhon lai ahin, vadung nah langa chun numei khat hapenin ahung pengin, athip mang paipai kit tan ahi. Pasem jong chu adah doh in, adah lele in kaja a, tua ahung peng chu naja em, eitin ken jong thip mang paipai kit ta khu, vacha khat tou ham khel hinte katin, tot thanop nan kanei jin, kanga hol ban kahol lele kit lhon tan ahi. Nilhah lam ahitan, vadunga kium chu adap lheh tan. Nga la ijatpi kamandoh lhon pon, in langa kile dingin kakigong lhon tai. Kahung kile ding kon lhonin, kapaipeh sung lhona nga chu kaven ahile, ana lhom cheh kit tan, kalungthim ahung nommo pan tai. Pasem jong chun ave in, ama jong alungdongin, kabuh lhah lhon lam la kahe lhon pon, thipbeh in kahung kile lhon tan ahi. Pasem in, bere chep pumin houlim toh thon kahung lhon le, lampi a chun nga khat ana umin, Pasem chu kavetsah le, mi khat tou hin ahung lahdoh a, akikhehsah pa hinte atin, paipeh sunga kahenglut kit lhon tai. Kahung kit lhon le angai banga chun nga khat ma ana um kit in, kei jong kalung ahung hang tan. Koi lol kha jong hija, ahung lahdoh jongle phatea kichoi inge kiti lou katin, kahang tan ahile Pasem chun eihin phoh in, gammang lah a hitia chun akihang ngaipoi. Gam neite lunghang khante atin, cheh belbul in thu khat aseiyin kahung kit lhon tai. Paipeh chu ken kapu ahi jeh chun, lampi a nga jah kaluh pah in paipeh sungin kaheng thuthu tan ahi. Khothim kon ahitan, kungbul le mi kihetkhen lou laitah ahin phatan, kakho jong akigalmu tan ahi. Chomkhat jouvin kanung langa hin mi khat olchacha hung bangin kahin hetan, kakinung heiya kale vet jongle koimacha jong kamudoh deh pon ahi. Hitichun olchachan injui khat ume ti chu kahet phat in Pasem koma, Pasem, kei hung masa inge katin ahile Pasem in jong chu, numei, kho ahung thim phat a nakichat kit hitam eitin, kei chu kicha thim behbuh in kamasa tai. Amasa kache jongle kamasanga mi khat che danin kahe kit in, Pasem chu la alasah toh kho hepha louvin aum kit in, khoma ahung thim le kaki ahung chatan, Pasem jah a chun, ahi hi e Pasem, thil khat najah ji em o, kati le, ipi thil hijat lah a thil khat seh kija ding ham, nakichat mana chu jah lou ding ding najah hinata, ati kit in, Pasem, kaki acha bouve, nidanga kakichat ji toh abang tapoi, mi khat in eijui lhon e, kati le Pasem in jong, nanga pu chu khat tou dalhah peh inlang kile tan tile chun phatante atin, asei banga chun ken jong nga khat kaladoh in kadalhah peh tai. Kal 10 tobang kasedoh jou lhon in, kajah bang banga chun kahin ja kit tan, sei ding lah akikichat kai val in, ichanga um pet hile vang apet a ijun kiche lha jeng ding dan ahitai. Chomkhat jouvin Pasem in, gah ding tadih o, namasanga che chu koi hi aham, atin kadin le ken jong kamu chet in, asam akai lhan, amai vang akimu thei poi. Chomkhat setpi torch light in kakho lhon in, thipbeh chan kave lhon in, kei chu kakicha val in, kakam jong akimeh bit abang jeng tan, Pasem chun ahoupin, koi nahija keini koma ipi ngaicha nahim tin adong tan ahile, chupet a chun hui ahung nungin asam ahin semdoh chu, jan manga mu dia jong kilom lou tah, amai mun amit umlou ana hitan, kaking val in, henu tin aka toh apen kathun, hoilanga kajam ham jong kahe tapon, kamadon don a aka toh alhai kathu tai. Chomkhat jouvin kahung limdoh kit tan, hoilang kagei ham jong kahe tapon, gamnoi a chun kicha pumpum in lampi kan hol kit tai. Chomkhat jouvin Pasem in ulkai let lut in eihung holdoh in, ama jong akicha lheh jeng tai. Kapaipeh sunga nga kapoh jouse jong hoilaiya kathejah gam hitam khatcha ana um tapoi. Kho ajin phat a chun agam jong kahe lhon tapon, lungneo aum lheh jeng tai. Kichat husan a chun linglah khaolah a chun kahung lhon tai. Kahung lhon lai ahin, asah lang a chun thingphung len tahtah kiphuh lhugin kaja kit lhon tan, agimnei lheh jenge. Kalu in ahbom te ahin phatan, kahinkhoa kato masat pen ahi nalai jeh chun kaki acha lheh jenge. Chomkhat jouvin ahung thip kit tan, kanoi lang lhon a chun numei aji thi a, aka bang a khun ahung kap kit tan ahile, alona jel a aum thei tapon, akhohse cheh cheh jo tan, gilkel jong aum lheh jeng tai. Kalung aneo lheh tan, athi dingin bou kakigel tai. Ka inkote kangaijin, henu, neihung pui o tin aka toh asei kathu tan ahile, Pasem chun eihin phoh in, pasal pipi hiti lomlom a chun ha kichat hih in, injo le boi lo get in ati eitin, mi kagin chu la khoh cheh cheh jeng tan, ka tailou chu kabol thei dang la aum tapon, Kalung aneo val phat chun Pathen koma kahung kilhan tan ahi. Pakai damsel a kalhun lhon nadin neihin dinpi lhon tejo. Nangma thilgon a athi ding kahi jongle, kalung beh hi ka inkote musah tejo katin taona kamang tai. Pasem jong chu upa ahitah vangin kei kichat husa a chun akicha cheh cheh jeng tan ipi kabol thei lhon lah aum dehpoi. Kache lai chan lhon a chun eihin jui jui jeng lhon tan, che mang tan tia nodoh thei la hilou, kalung agim lheh jeng tan, lampi la kasuhdoh thei lhon tapon ahi. Genthei tah le thachol tah a, lampi hol toh, kichat toh thu a kahung lhon tan ahi. Chomkhat jouvin mi ka ogin jong chu ahung thip beh jeng tan. Kanglam khat a kahung suhdoh lhonin, hiche kanglam chu kahin jui peh lhon le, mun khat a hin mithi uija ui khat kahin jadoh lhon tan, anamset dan chu la neokhat jong akihai thei tapon. Ken jong ka torch light a chun kaga kho in, ahile ima la kamu deh kit pon, kahung jamdoh tho lhon tai. Pung kaga ven ahile pung 10 nai lam ana hi kit tan. Gal a kona torch light vah kamu lhonin, gammang noiya tuhsat di chu anom kit pon. Thipbeh in torch light mun chu kajon lhon tan ahile, koima dang ana hilouvin, kasot lhon val phat a, keini hol a khosung nga pasal hon eihung hol got u hidan ahi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e.